Шупашкарти Асламас урамӗнчи вунпӗрмӗш ҫурта Гранит СК пӗрлешӳ тӑватӑ ҫул каяллах тума пуҫланӑ. Ӗҫ вӑраха кайнипе хваттер пая кӗрсе туяннисем паянхи кун та уҫҫисене илеймеҫҫӗ. Йывӑрлӑха лекнисемпе ҫак кунсенче строительство министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Владимир Максимов тата прокуратурӑра ӗҫлекенсем тӗл пулчӗҫ. Ҫак ҫуртра хваттер туяннисем ҫӗнӗ вырӑна пӗлтӗрех куҫма ӗмӗтленнӗ. Анчах та кӗтни шанӑҫа тухман. Халӗ вӗсенчен нумайӑшӗ хваттер тара илсе пурӑнаҫҫӗ. Материнский капиталпа вложить туса ипотекӑсемпе квартир илтӗмӗр. Паянхи кун та пире квартира памаҫҫӗ. Ачасемпе пурӑнатпӑр пурте съемный квартирта. Ачасен хӑш-пӗр амӑшсен даже ачисем садика черетре те тӑраймаҫҫӗ, получается, пропискӑсем ҫук нумайӑш ялтан тухнӑ ҫынсем. Паянхи кун та вот квартирсене илейместпӗр. Уже кӑҫта кӑна ҫырмарӑмӑр. Минстроя та, Николаевсем патне те, только Путин патне ҫеҫ юлчӗ, наверное, ҫырма. Уже ҫулталӑк та пиллӗкмӗш уйӑх пӗтет. Раиса Миралык Первова хӑйӗн тӑванӗсемшӗн пӑшӑрханать. Вӗсем Украинӑран тарса килнӗ, Шупашкарта тӗпленесшӗн. Ултӑ ҫул ӗнтӗ ипотека тӳлеҫҫӗ. Хваттерне хальлӗхе курман. Пире тӳленӗ чухне вӑтӑрмӗш июньте 1919 ҫулта сдавать тумалла терӗҫ ку тума. Эпир савӑнсах кайса ӗнтӗ, нумай кӗтмелле пулмасть тесе вӑл ипотекине вунӑ ҫулшӑн, вунӑ ҫуллӑх мӗн турӗ, оформить турӗ. Кашни уйӑхра кайса тӳлеп ӗнтӗ эп халь по доверенности мана ҫак квартира доверять тунипе. Ремонт тума, ой, халь звонить тусан та вӗсем ответ, ну, трубка тытмасть, ответ памасть хӑҫан строить тунине ӗнтӗ. Ҫак объекта комисси эксплуатацие юпа уйӑхӗнче йышӑнма пуҫланӑ. Ҫитменлӗхсем тупӑннӑран хута яма ирӗк паман. Кӑлтӑксене ҫурт тӑвакан компани ҫур уйӑхра пӗтерме шантарнӑ. Чи йывӑрри ҫывӑхри ҫырмана ҫирӗплетесси. Унсӑрӑн ҫурт ишӗлме пултарать. Ҫак ҫурта тӗрӗсен хыҫҫӑн инспекторсен ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Халӗ застройщик ҫак ҫитменлӗхсене тӳрлетме ӗҫсем туса пырать. Ҫак ӗҫсене пулас икӗ эрнере вӗҫлеп тесе шантарчӗҫ. Ҫавӑнпа та Ҫав ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн ҫак ҫул вӗҫӗччен ҫак ҫурта хута яма пулать пуль тетпӗр. Хальлӗхе хуҫисем хӑйсен хваттерӗсенче ӗҫлеймеҫҫӗ. Уҫҫисене те никама та паман. Хӑшӗ-пӗри объекта вӑхӑтра хута яманшӑн ҫурт тӑвакан компани тӗлӗшпе суда та панӑ иккен. Лару-тӑру ҫулталӑк вӗҫлениччен лайӑхланасса тем пекех шанаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, строительство министерствинчи специалистсем пая кӗрсе хваттер туянакансен ҫивӗч ыйтӑвне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫак уйӑхӑн 27-мӗшӗнче вӗсем тӗп хулари энергетиксен урамӗнче вырнаҫнӑ Алые паруса комплексра тӗлпулу ирттерӗҫ. Вунтӑватӑ сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.